ayakudlalwa ayakuphaphwa setinarha zino zakhe bosigada. Igama lami ngu-Avethana Shalibane and i-character lendidlala bengithanda Ngosikhona Esibangweni Ngizo Libani Asake Mapu ndidlala irole as captain Esibangweni. Igama lami ngu-Amanda Ndengani Esibangweni nguzimkhitha i-prison wakhe. Aphiwe Dixon Esibangweni ngidlala uPester pha. Okay, igama langu Lerato Mfana ngoDo ikhathe kunidlala Esibangweni uRicardo Damians. Igama langu nguPhakamani Fani Nenjinga i-actor uNothongela. Igama lami nguSinawe Hlabathi. Ku-Esibangweni season 2 I play u-Annelisa usister kaMkizo Nothando. Okay, ke mina igama lami siswami ngisiyabongiswa wakwaStofile yabandazi ngozulu Esibangweni ngidlala uMageba. Igama langu Mhlali uBenelwa character endidlalayo Esibangweni nguziyani ngizofatisha. Igama lami nguSiviwe Khalipho apha Esibangweni ngidlala i-Road Shows noShows. Igama lami nguSibulele Mfana uNyamende. Character endidlalayo ku-Esibangweni ngidlala uNdoda pha. Igama lami nguLunathi Fana uNoda. Characters name nguLuna. Igama lami nginani nguLuna. Igama lami nguYako. Isibangweni. Okay, uZimkhitha unayindawo erhabaxa indlela athetha ngayo namabanjwa indlela enyanzeleke bathethe ngayo, but uAmanda yena usoft akangomntu orhabaxa xa ethetha. Very different kakhulu kangokuba ndiba nexesha funeke uba irole yam itshintshe kulo mntu ndinguye. Mhlawumbi funeke ndibe nomsindo ndibe ndingengomntu osoloko uba nomsindo, so yinto eveske funeke nyhani uzitsale ezantsi and funeke le nto le role idlalayo funeka ucinge nzulu ukuthi uzoyiarticulate njani wenze njani and uthini. So irole yam kakhulu ndiba ngumntu ophetheyo mos and character yam funeke ndithi make sure uba funeke ndiphathe abantu nyhani ngela hlobo, so iba lelo hlobo. uThando uRuth uyabackchatter uSowai and mina kind and letlesi. umehluko na character ni character ni actor ulibazi Ngizo pha mina Solibani kwaye sengibizile sebengi la character ni actor athi benifuna nabanye abantu babone bathi kunjani yebo intoni ezenziwayo pha yebo kwaye uphatha kanjani umuntu uthungile. Well, i-character yam from Esibangweni plus nale it's not that different because ngoku I'm a big sister napha Esibangweni a big sister, so it's like I'm used and so yeah. Banditshilo i-character yam nguPhumasile ndithanda uxabana ndithanda uchuku but mina ndithanda uchuku andingomntu uthanda ukulwa andingomntu uthanda uthetha ndithanda nje ubone into enxeni kubeneke khona. Xa different njani umna ndingumntu nje ezipholileyo respect fumaneka ezinye iziphali ezininzi ehlobo ndiyenzayo apha Esibangweni stoti andimameli sesitratweni ndiyalwa, so i-different olo hlobo. Yangaphakathi character because itovithi eyifadele na corrector amabanjwa yonke laa midisciplina. Ngaphandle ke as usual kuleyo mikhosi angithandi lero indisciplina yehluke kakhulu ngoba ndingumntu oright xa ndingekho icala lo-actor Esibangweni into elungileyo, so Esibangweni into bendiyenza nditram yodwa nje, so ndihlukelo hlobo. Character endidlalayo Esibangweni ayifana ngulo mntu ndinguye mna, yayibona lo mzana, ukuze Esibangweni ezitshomi ndijomene nazo azifani ezitshomi ndijomene nazo outside the camera. Kuhlukile ngaleni uba andilogwala in real life kuba bendidlala i-characters like ngoligwala
Bengingamjika uperforma yathi ayibona amajika. Character nebidlala leyo. Like likwala elizimela ngamajika wami. So mna izifights zenzekayo lapha ngiyabona ba ngitha kakhulu baniseng. So mna ngimela kwala nezimela ngamajika wami. Zathi inkosi ke ngento mna andilenduki farmers andiroki bantu angibeki bantu so iyangifundisa nofundisa leyaba ngangayinoya phakela cala. No, i-character endiyidlalayo nasekusuka different kufa. So i-character yami ngumuntu uyabona calm yabo, ngumuntu owenza izinto ezirong but bona akafuni ukuba as if ngathwethisha abantu yabo. So izulisa ngaloo ndlela yabo, but ke mna andenzi izinto ezirong mos, but napha kulaa way yobukham yabo naningumntu ukham ba okay nikham. So ezinye izinto ndizenza ikhathile ngamawala yabo. So enye into endifundisa yona laa character yam uba mandibe kham. Different kakhulu yona futhi because apha ke esibangweni ngumntu nomona phaa uthanda uvalela abantu, angathanda ubona itshomi yakhe iphumelela into eyinqamelela kum. But yangikholwa life ngumntu nje zipholeleyo ngangxaki nomntu uziphelela nje life akuncengayo nje kamnandi. Zino zakhe boskata. Isinto endithandayo mna yile esamkela kuyo izotho. Yeah. Why? Ingoba meputhi ukuba ndikuthanda uba meputhi phayana siyaphikisana ngento engasiyo uba kwakhala ngenyama kwathina inyama ezindala ndiyonke laa nto ndayithanda lasingakhulu. Favorite scene bengike ndayidlala yile ndibanjwa kuyo because of yabonisa into yokuba zonke izinto bendizenza iziphumo zazo zizobambi aphelele etrongweni sebantu nabantwana abafundi bangene kwezinto. Yileya bendimela omshoza kuyo because bebendifihlela ba ubrother wam uphi uyafuna ngixelele. Ila scene ifundisa umbonzo uplita. Yho lona leya Thixo isokolisile man. Yokumele ayinto zami kaloku ezayalana thethisa le nto ilapha kum yabo, ndandicelele uba hamba yithethile le lapha kuyo. Yona scene andithandileyo ndiyithandile mana sindihlekise gqigqi la scene yakho. Oh, i-favorite scene yam kulapho elinye lamabandla wam uNkizo apho afaka khona ifowuni ngasemva iyohlala esini. Why? Because sorry, into ebonakalisayo uba etrongweni akukho mnandi, awuphili ngathi uphila kokweli, like uthi go through izinto, i-trauma, yonke laa nto leya. The character yam I think laa role endibuza kuyo amadokethi and ngokube ndisithi uba iikhamera bezi-off iyandihlekisa kakhulu ya ngoba kube ndibhizi nabantu endiba i-actors ezindim-actor nazo bebe-lost mos uba kule nto idokethi balimbi. So ke ndabe ndibuza mna kwalapha kuba idokethi mandivele, so ndithande gqithi laa role yam. Ndingawalethi nangentsho ukuthi yini engiyithandileyo ngamandla uba yabo xa umzekelo kumntu osefundile umzali usemkhathalele usomjonga nomjonga. So noleta ndithambile ngaloo nto uba khalisa abantu uba Mna isini ndiyithandayo le kaTarino Amanda. Why ndisithi ndiyayithanda kuba bayasibonisa uba uTariba umphatha njani into endithandayo. But ke waphoxwa njengamapolisa ke ngoku uTariba. But ke usiqinisile uTariba uba funeke ihlale kamandi umntu wakhe. Le ndibethwa kuyo ngoba i-social ya idumile nasesikolweni lapho kubethwe ngelesibili. I-favorite scene yami leya ndiyofuna ispika laa mjika wayethethe ispika phaa. So yeah, favorite scene yam. The reason why bandiyithanda yabo iyandibonisa kwa mna nangona ndisenza into erongo yabo ndiphinda ndifumana kwa bantu barongo basebenzisana kwasonke yabo.
uba mandibuyisele umntu noko ndiyazama libanceda phakathi but Favourite yam, I think scene 1, scene 2. Okokuqala ukungenisela ibanjwa phakathi ndisaphakathi kakurazo. Beyilani mani. So my favorite was episode 18 because ndikhona kuleyana, and phaya it shows my role, you know, as a big sister and izinto esidibana nazo ne-challenges xa une-younger sibling often like ubagade, it's like you're a second mom, and ke ngoku since sisokola and stuff iyaxela phaa kuningi. ngathi laa scene sibetha kuyo ekansiyana wipha phaa yazibonakalisa nyhani naphaa uba ndifumana ipower like ndandihamba namajita and lo mntu kusephantsi lo mklara but ndandiyaphefoma phaa because ubonakalisa emajitini. I-favorite scene yam phana yile kaRiya uri phaa epakeni romance phana romance and kube kuqhoshile phaa utaRiya funeka sisokolisene naye phana, so yiyo yona ifani nani. But I think my biggest challenge was ukujika, ukuphuma, like uba kwi-role different from lo mntu nguye. Ugrumba lo mntu ngenguye but wenza ngathi yabo. So iloo nto challenge. Otherwise bengekho challenge ingako bendiyidlule. There's more than uba uloyika ukoyika and then but bendiphela ndisiba right. Oqala ulibalelayo. Isibini lokwazi la simusiza efuneka ndizenze, so ndiphele ndisidleka nami lo yini ziningi mani edibene nayo. UJohn Kambi lelo lisho loJohn Kemera, so msefuneka lo noJohn Kemera. Izixesha lihamba kule ndawo ndaphela ndifunda kakuhle ukuba hamba leyini. Leyo act ubutsotsi ngumntana kamfura mna, so loo nto andikwazi tu, so bekufuna ndipretende ubutsotsi, i-act ubutsotsi, iwalk ubutsotsi, indlela endithetha ngayo ndithethe njengobutsotsi. Yileya bendihamba eshop, bendiseshop and then bekho abantwana bebekho emagama. Okay, obviously ukumisa line sometimes bendithanda ulibala amagama wamabanjwa onkize mbalebale noNkosikhona Stofile. Yeah. Other than that, ayikho enye challenge because abantu basesibangweni are very welcoming. Kumnandi, i-mistake ziyalungiswa, kuyahle kwakube mnandi, akho ukhathaza omnye. Yeah. Isweni xana kukho i-script, so fumaniseka uba ii-lines iyaziphosa ngelinye ixesha, but ke ndizama ukuthi khe ukhavarisha ndizibala. Instead of each challenge, like esibangweni you, and this is what challenging doing, but also esibangweni you learn, like most of the time you learn because you learn xa behind the scenes, you learn xa in front of the camera, like uqala uba yenza njani, so it's not like a challenge, that into olena kuyo, into grow kuyo, into stuff. Yeah, it's a challenge. So your challenge is quite that much, especially xa uzisa kwela cala lolearn. I think ngoba ngiqala esikolweni uvalo lukhona ngabe ukho easy, but at the time into ngelihamba phela ngiqela phela ngikhuleka ngingena kwi-parent. Mina mzali umuntu onqenayo uvuka mzala. Ya enye into yabo ndiyasithanda isitatu, so mzala like andicabangeli abanye abantu,
ngela mna ndedwa yayibona nomzala mna ndithanda isitatu abanye abantu beshiya iibhedi zabo beze apha ya mzala. Tshenga funeka lo mzala ngike ndizinike ixesha lale nto ndiyenzayo bekhona nelinye ixesha yabo mzala lodlala alibaleka ixesha lodlala ndizalifumana nalapho nale funeka ibe nale xesha layo nayo ya. Lalo time John Camera while ndi-actor jonga i-challenge leya siyicola ngoba yho zininzi mani isini nje ndijongile kuzo ikhemibona tamsani bexakeka kwaye bedithengo ayizameki yela challenge ndifumenele apha esibangweni but ya ndizamile ulungisa kwaye ndiyenda perfect ngoku yayo suka ngathi andiyiboni ngoku mntu ngaphaa ngathi kokuyo challenge yami endiyifeyisileyo kundisilwa ebalini ndilwa nomadeba phana fight abi-challenge lezi because sipracticile phaa iveki yonke and safika naphana sabhuda kabathi iitheki ezininzi ya yi-challenge yami endiyifeyisileyo phaa. Ya i-fight my biggest challenge because ibone i-fight man swami neendlela zayo yabo, so abanye abantu mhlawumbi bongoba ikholelwa into abayibona apha okanye bayezama ukwenza intlekisa ngaloo nto yabo, so ya i-challenge yam leyo yabo. Yo binzima uchoreographer nyayo bekunzima uchoreographer, so zikhamera nayo qela ngikamera nayo gogo kamera wo abenginzima ufuna ikamera nayo so lokundenjonga, so ndafunda iba ngoku isibaya kulile challenges befuneke ndingene kule character bengikumnandi kuyo and ne-friends yabo i-friends bengingazenzela ngoku azininzi ngoku manje. Message yam kabantu ababukelayo izawuba yi-1, cela ungabalike, bashare, basubscribe, cela loo nto xa kubo. Abalapha ngicela sisapotane kakhe, siphathane kakhe imessage ndithanda uyigqithesisa wam kwaba bantu kukubulela kuqala ngokubukela Esibangweni. Imessage ke ngoku endisayo ngoyigqithisa ukuba mabangadinwa sisi wam ngosibukela and ke ngoku basidilivarishelena kwabanye abantu uba ikhona into enje yabo bakwenzele nabo abanye abantu babenokwazi ubukela. Guys, cela nisapote, nigqithise, nishare phana, subscribe, nilike zibithile phaa ukwesi phaa kukwesi mshozi yabo. Cela loo nto ngoku nigqithise levi Esibangweni, ndifundise nabo bancinci babukelise abancinci bafunde phaa bawuphelela phi esithi umntu athi ebenengqondo abone uba no hayi irongo le ndizike ndayibona kwesibangweni bawuphelekile mna. Iisapota zethu ala ziqhubeke zibukela, subscribe, sifollowe, bukelise nabanye mani, zixhomekeke kuyo mani ukuze siphumelele emakhaya mani nesebenzisanyeni. So imessage mna endibanika abantu mzala baqhubeke babukele Esibangweni kwaye balike basubscribe bangayeki usisapota le nto ndikhule mzala. Kabantu ababukeleyo mani ndicela nibukele, subscribe nilike, ngibonise nabanye ihambe umhlaba wonke lona. So to everyone or supporter or Esibangweni, I want to say thank you and please continue to support us guys. Yeah, ngaphandle kwenu guys le nto ingacinga igrow because sinida nina nisupport nisharishe nilike and stuff, so thank you. Andithi kubo abazami bangayeki usibukela baqhubekeke basisupote, akho nto sifanayo ngapha kusupport, sibanika thina umsebenzi omhle sifuna support qha kubo. And enye into endizoyitsho kubantu ababukeleyo ndicela bayishare, basubscribe, bashare, baxele nabanye abantu uba okay kukhona le nto ikhoyo, yeah le movie ishutwayo Esibangweni. Enkosi. Mama, please like and subscribe, comment and share to family, to friends, share. Abalike basubscribe
ya maybe sincede isikhulu ya kubalulekile. The people who support, guys, please watch, man. Yabo bukelani because Isibangweni sizama ukuchaza istory ezinto ezenzekayo, izinto esidlula kuzo kwathina apha, and esibanibona nani yabona basi singabanye sengabantwana singabanye sibadala, but then sizama ukuthi nina nonwabe, sizama ukuthi nani nikwazi ubukela nonwabe xa nihle nabanye abantu nisibone. Yabo ingaba ngathi siyenzela thina lento but siyenzela kwanina. Yabo sayidinga kakhulu isupport yenu, so sicela nibukele man, and njengoba nibukele nichaze nabanye abantu yabo, bangabi nasithukuthezi, babone nathi ukuthi sizama ukwenza into apha kule nto ekuhlaleni kwethu yabo. So masizame sipushane and nikwazi even ichaze nabena abantwana, abantu abakhulu ababukelayo yabo, ukuthi ikhona into yenziwayo ngabanye abantwana yabo bapushayo. So izitori sizama uzichaza nani, sizama ukukhawulelana nani yabo, sizama ufundisa kwathina ba lena into erongo lena into eright, okanye xa kusenzeka into elihlobo apha ile nto Isibangweni iziphumo zayo ziba lehlobo, so sizama ukwenza into lehlobo. So sicela kakhulu isupport yenu ngamandla, sicela uthando yabo kuyo yonke into esiyenzayo. Ingaba ngathi siyenzela thina but siyenzela kwanani, so sicela guys niqhubekeke yabo. Xa the more nibukela the more nisikhuthaza nathi ukuthi masenze ngakumbi yabo. So nezicelo zenu izinto enizifunayo sizozenza nathi ngokwethu, but kuyo yonke lento siyenza ngothando, nisicela sibuildane sibambane. Ayak papa, setina hap, zino zaki boss kata.